It was somewhere ago, a long time away. Someone went to the USA. There he didn't know what to say. Rapke Veenstra was his name, you. So Rapke went to the USA. There he didn't know what to say, but he learned the words from a Yankee. Asshole pancake. Yeah, Rapke went to the USA. There he didn't know what to say, but he learned the words from a Yankee. Asshole pancake. Go Eddie. Here we go again. It was somewhere ago, a long time away. Someone went to the USA. There he didn't know what to say. Rapke Veenstra was his name. So Rapke went to the USA, and there he didn't know what to say, but he learned two words from a Yankee. Asshole pancake. Yeah, Rapke went to the USA, and there he didn't know what to say, but he learned two words from a Yankee. Asshole pancake. Applaus foar Rapke. En foar Edwin. Bedankt, bedankt. We gean fierder troch mei wêr't ik him len, wêr't ik him kennen leard ha. Dat is ús aller Jolke. All right. Edwin, as it hjir no aanst gebeurd is, hè, moatte we dan noch even in krystfeestje ha by Jolke? Jawis. Rapke giet ek mei. Here we go. Moatte we even nei Jolke ta, krekt oer de dyk foar in bierglas twa. Moatte we even nei Jolke ta, krekt oer de dyk foar in bierglas twa. Moatte we even, moatte we even, moatte we even nei Jolke ta. Moatte we even, moatte we even, moatte we even nei Jolke ta. Moatte we even nei Jolke ta, krekt oer de dyk foar in bierglas twa. Moatte we even nei Jolke ta, krekt oer de dyk foar in bierglas twa. Moatte we even, moatte we even, moatte we even nei Jolke ta. Moatte we even, moatte we even, moatte we even nei Jolke ta. Here we go. All right. One, binne we klear foar? Two, one, two, three, four. Moatte we even nei Jolke ta, krekt oer de dyk foar in bierglas twa. Moatte we even nei Jolke ta, krekt oer de dyk foar in bierglas twa. Moatte we even, moatte we even, moatte we even nei Jolke ta. Moatte we even, moatte we even, moatte we even nei Jolke ta. Thank you, thank you, thank you. En de froulju fan it goede doel, de froulike nut, hoe hjit dy? De froulike entûsjasme. De voortvrouwen, de voortvarende De vrouwen. voortvarende vrouwen. Dy dogge no even mei ús mei en dêr binne we hiel tankber foar. Oan de oare kant is net iderien gund. Nee, super. En we dogge even in krystnûmer. Hè? Omdat it ek. Yes. Tja, 1, 2, ja, dy sit Kom allegear even. Oké. Ik heb er al in bytsje by. Mar ik wol even Edwin op skoar. Wêr komme jim wei? Oh nee, hat Willem al frege. Ik sil my der ek net mei bemuoie. Oké, ik set him yn. En ja, nei in minútsje dan kinne we los. Ja, der is noch in promininte Fries. Ja, ik sit der ek tusken. Here we go. Christmas song. Of in hiel gesellich krystfeest. Hjir it nûmer. Ik wol graach even doodse stilte. At the einde fan it jier, dan falt der wat te fieren. In besloten kring, almost at the Arabieren. Lekkere amandelsappen en ferlichte rendieren. Cause then when Jesus was geboren en ieder mocht it horen, he was and is a boss. Much bigger than a slave driver, Sinterklaas. Yes, in gebakken turkey en een rabbit wat gespist. Uit Friesland, they say, it is wer Kryst. Yeah, little people, dit is werklik waar, not niks. It is the time of lieve vrede with the Christman on the slede. Kling, klokje, klingelingeling. Yeah, Christmas is very much our thing. Candlelight with a glass of wine. Yeah, Christmas is a very fucking fine time. And in this time we don't think on the line. Drinke, smoke, frette, how nice can it leven zijn? Are you ready? Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. All right. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. One more time. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. From the Arabier till United States, we wish everybody a very nice Wristface. Oh yeah. So from the Arabier till United States, we wish everybody a very nice Christfeest. And one more time, girls and boys. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. Everybody now. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, one more time. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. One more time. Klink, klokje, klingelingeling. Klink, klokje, klink. Thank you. Merry Christmas. En oant sjen. Thank you.